E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo na canal de Camus e Vídeo. Tá espero mas está fixe comigo também está tudo tranquilo. Cima de hoje em está no lugar de costume, bem ali só para dar um anúncio. E Tita Tavares está a lançar um videoclipe juntamente com Miguel Semedo hoje de tarde, 17 horas de Portugal, 16 horas de Cabo Verde e 18 horas de França. Um videoclipe, um Funanão Cochipo 2024 intitulado Nós é Bonito, entre parênteses, Tanzânia. Mas que a palavra Tanzânia não o que significa? Bom, eu sou curioso. Bem, a primeira parte de vinda mostrou um teaser de aquele videoclipe lá. E na segunda parte, e Tita explica um pouco sobre aquele vídeo lá. Eu sou curioso? Dá para vídeo. Mori mori. Numai. Eti mori. Miguel Semedo. Tanzânia. Boa também. Bom dia pessoal, Eite na área, não sabem convido nós para nós aquela nova música de meu amigo Miguel Semedo e uma música bonito, bonito, tá fala sobre relacionamento, sobre aquele alguém que nos arranja 10 menino, que nos luta, que nos passa guerra, que nos passa dificuldade, mas ainda tem nós junto que tchau alguém tem inveja nos amor. Então, uma música aqui na dia 14 ali é um bom exemplo para bu panha bu, bu, bu namorada ou bu namorado para bu fazer um foto dos só pode ser só cara pode ser inteiro ok bu vai bu pôr aquela música na fundo bu compartilha com os amigos que tá curtem os amor que que sempre luta para nós ficar junto é um cena mesmo campeão uh, não tá espera mas nós gosta e baila dá, dá boa opinião se bu curte se bu curte ok deixando saber no comentário bye AT.